Goda puro iye atte atte puro jor dette ai de. Gorugun puro dabar niji jadon loi jor der enette. Te buyottun lungi lungai. Ekke hakkore juri urai gadi gada mane ekke fresh juri agonge ai de. Te finally iye Dumpani school-o uju lungi di ai de. Iyen ne tin hoda age gurinei. Sibani mane ecche lai puri di ai de. Ei. Ibani hi honne binne mane lai puri di ai. Ei se. Te undi bani do hi honne goda eleyegi mane. Sibani. Te iyen lai porelong, yori porelong, te iyun jelaun iyun ucchonde ai. Bojor bane mane jela na nakke one bojor ekkena mane ucchon hette iyori kadde lage. Te ecche hi honne iyan laiyo puriye mane hi honne bille 3ta senikken guri jebong guri ai gorot. Te ma dagi do thebak idu mane aro hi honne, bini dal ebar ede mane se iyan mane lagelo ai te mane tara jebakkoi. Ami do mane di jora guru loi ecche mane ek jora guru loi jebong guri hette sidu aro amar agede bini dal lagebar adamot. Te sibano mane bej iye ojebo tractor macche jaga, tractor mane pura daru macche. Herani muri jiye mane do oye. Te siban hi honne iye mara puribo, iye also puribogoi. Te mui jade jade gorot tokke jangoi, mui jiddur pare tomare degem. Mane mui hingiri jangoi ba aro do sekke do buyo datte se hi honne guru ani piyong. Te ei polla do mane je gurun mane je neje pem, a mui no nile hona nido. Te mui jade jade tomare je degem. Mui hingiri jangoi, hi honne gurun indi undi jan nahi, mui tomare degem. Te lap pebong jade set. Te guys, ready oyonge ai de, ready onei yo hi jangor loi. Hi honne, ekke goromot ada naso. Puro goromotte nw pare iye. Ejo bel huddur age, ejo te hi honne 2ta. Hur. Enekke goromot mane nw adile nw oide ai. Ette hi honne? Gicche hi honne ni hole, 2.5 ghonta bej lagede aro. 2.5 ghontattun bej lage. Te speed adile mane 2.5 ghonta ekka lare guri dole do, iye, lare guri gele do hi honne 3 ghontattun bej lage. Te senotte mane akke duri loi longe jere jere jebar aide. Oh, gorom. Te iye deaboyo mek mek gocche goi, ei puro mekkani hi dol oye satte yo. Nazara. Te ei gari podot lungong gidi ai de. Ei. Te ette ette mo dol mondir bot. Ette jade video banange se jaganot lungi lungi. Ei tumi se pariba. Ei mo dol Buddho bot, dol Buddho murti bot, siyot lungong gidi ai. Ette jate mui photo ole mari pang, video ole banei pang. E se aro ekka guri video banei longotte. Oh, ta puro iye atte atte puro jor dette ai de. Gorugun puro dabar niji jadon loi jor der enette. Te muiyo jangotte ai, heye. Biji biji jangotte ai de muiyo. Te iyan ekke do puro thanna hocche mane, undi goromotte nw parir, ekke puro thanna hocche. Te finally iye Dumpani school-o uju lungi di ai de. Ekke jorano thameye mane. Te ekka thanna yo hocche. Finally, 10-15 minute gorot loi bongoi. Te mui gorot loi ekka, gorot najara ekka dem mui. Te finally, iyen gorot lungong gidi ai, gorot loi elo ai ekka rest gorongotte iye. Puro abada gurinei buyottun nicchongoi, suguri gacchun dikkongoi, puro andar piyonge ai de. Ei. Goda mane andar lagede ai de. Umuli ette ette jor di ekkene mane iyo rop bajeye. Te buyottun lungo lungai. Ekke hakkore juri urai gadi gada mane ekke fresh juri agonge ai de. Ette hi honne goromot siddurot adi jana, 3 ghonta, 3 ghonta adi jana, senotte ekka jeriyong gorom gorom de gadi no pare. Te hi honne hakkon jere jere gadi gada te ekkene aro hi honne ekka madit aram gorongotte ai de. Puro mane enikke gorom, gadiniyo mane gorom de ai de. Idu adamot bej mane gorom de, idu mane banani loi mane aba no eje. Te sidu do hi honne, ye, suguri gaj senekke nei mane hissu nei gaj baj, te hi honne aba eje bol peye lage mane sidu thakke. Hintu hi honne sidu hoyek din thakke thakke mane sidu sit bicchede mane idu eni puro din juro lagette ai de. Te hi honne ami do ajur oye ek dagi mane ejo te jadonne buyot, te se lappi edi ai de. Ek dagi ejo te jadon senotte te hi honne ei goromani loi ba tara hingiri lagebak hijeni. Te ami do hi honne jore jore mane thanda ye guri guri lage pacche. Emon mane gorom nei de ai. Te lappai obong aro ekko vlog-ot. Te hi honne mo video bo jatti dol thai de oi ekkena share goccho, comment goccho, te ekko like diba de ai.